Хакасиядағы МФЦ-ларда іҷе-пабаларға олған правазынҷа полызығ пирер чӧрім иртірілген. Ол телекейдегі Олған кӱнінең палғалыстыра апарылған. Ол чӧрімге ідӧк ікінҷі чылы хозылды Асхыстағы чонға аймах полызығ пирчеткен кін. Мында іҷе-пабаларның аймах сурығларына тикке нандырған юрист Анастасия Миндибекова. Аны Хакасиядағы нотариальнай палатадаң ӱнетін хығырып алғаннар. Андар пу кӱн ікі кізі айланған. Оларның пірсі Ӧӧк Пилтір аалның ікі палалығ чуртағҷызы. Іҷе кізі юристсер чурт оңдайларын чахсыландырар сурығнаң килген. Ікінҷізі, тізең, пір аалдаң пасха аалзар чуртты орназар киректі хайди орта апарарын тӱпсестірген. Пылтыр пу чӧрім тузында юрист тӧрт іҷе-пабаның аймах сурығларына нандырған. Пала правазынҷа чӧрім Асхыста мынаң даа андар узарадылар. Ам пылтыр и пу чыл піс ам иртірчебіс нимеде, училищеде. Ам училищеде таңда, 21 ноябрьда, анда 1 часта тоже встреча полар. Анда пістің центр занятости полар, анда преподавательлер поларлар, отдел опеки и попечительства. Олар пазы будут как бы консультировать, рассказывать пу палаларға. То есть анда пу Асхыстағы школаның палалары килерлер, Калининский школаның, на училищеде ӱгренчең палалар тоже поларлар. Асхыстағы чонға аймах полызығ пирчеткен кін 3 чыл тоғын салды. Пу тус аразына ол ааллардағы улусха артых тус хоратпин, киректерні пір орында пӧгіп аларға уғаа тузалығ полча. Аның тоғыс оңдайлары ідӧк чыл сай алғыдылып одырчалар. Ол пістің МФЦ Асхыс аймағында уғаа мындағ кирек организация, что піс тигі кізілерге матап полысчабыс документтернең, что оларға аймах пасха чирде чӧрбеске, ну, піс оларға мында прай документтер ит пирчебіс, тимнеп пирчебіс. То есть пірее кізілер пеер килчелер и ниме, анаң любой документтерді, в принципе, могут мында получить. То есть сдать, либо анда, скажем, недвижимость зарегистрировать, анда квартира, ниме, или чирді, анаң детский пособие, анда все льготалар прай мында получается олар. Республикада МФЦ-лардаң пасха пала правазынҷа іҷе-пабаларның аймах сурығларына полиция тоғынҷыларының, чарғы приставтарының юристтері нандырғаннар. Хай пірее пірігістерде мындағ чӧрімнер узарадыларлар.